Abita, wari asi mayam punna taminarasi. Khul amadani khul asida tombi kaubi nupi amaga thoiba kauba nupa amaga matai manaw ani lairami. Makoi anigi laija kauba macha nupi amasu lairami. Ayuki matamni tombi sumangda santi saduna lairami. Magi nupasu labuktagi halaklami tombina. Makoi baba, laudubu kamaina tawhauge. Mapuroiba thoibana. Laushi khangdine. Handakti kaya phagadaba mandi. Kaino hairidubo mayek sengna hairo. Laudo yamna phaba oidre. Hau yamna thokadaba mandi. Kaishu kaide se. Kaino kaishu kaide haibo lau phatte hairaga. O amuksu ne mayam thokpa amuksu khara awatpa haibaduni. Adum mayam thoko haibadi kadaidagi yadoino. Hoine adusu chummine. Mathang amu mayam thoknanaba hotnaba tabani. Aikoi chakti thongdribo. Thongdrida. Kadoribo hojik phawba. O iru phawba luzadriye. Loirehe. Chak lama kansida karam kanda thongdriba. Si loiraga ne iru luzaraga thongage. Injangdo khara hawba ama thong. Kari thongo haino. Utira kaino mahekta thongo. As uti amuk thongdriba talla kansida. Tan kraponi nubina. O makoi baba su nong phadok thongba yari poni. O yare aingondaga monsin biran. Nupa noi sidine nong mata thong thak taw haibase yadraban ngamni ga ngamoiga. Nupina koina thongbana hawi. Hawni yam hawni. Asengban ne. Nong phadok tang thongo haibada talli hai. Aduna dine thongam ba adum chaw. Chaning diga thirakan. Ho. Nangna ne nungaigadabado adum thongjar. Hoine adumaina hayudana. Masidiba. Thoiba makhata aduna. Nachanupidi tumam khiniye. Haima. Hoju phawba tumhalidubu hudokpa yadro nangba. O ngai hak tumjaki sanu kaino phattaba tawbro tumba haise phakraba. Haima. Karamba mamano ni nangba. Karamba mamano haibabu kaino. Sumaina thengna tumhanbasibu haunabra haibanida. O kaidorage tumja sanu tumba pele haira kanduda ne haugatjaraksani. Mama makhal amani ne nangse. O sine mama aphaba haido. Angangse haujiktagi hauna yahongan batambi haugadabani. Sumaina sum thengadi hayeng migi mayumdasu hainabi ma dum oikrani. Hainakiba thabak haibase hekta yadabani khangbra. Hayeng ne khitada mina wangangna khigadoribani. Tombina hayeng wai mau oiraga sune yahonganna haugatlo haiba. Aduga yumda leiringaitasu nupi khaktaro yahonganna haugatkadabasiba. Nupa singna tumningba matam phawba tumhanba hekta yabra. Mawong amani dina nangdi tombi. O mani akhoi dine mawong amani. Mau oiraga ngandauba adum leirabani. Haujik ne mau oidringai matam asida ne tumningba matam phawba tumjasanu. Nachanupi se nangna manghandaurabani ne. Tanja aduda machanupi laijasu haugalaklammi tombina. Hainaringida nachanupi di haubu haugaletu. Mapa thoibana. Haudi haugale edana. Tombi machanupi da onsinduna. Kaidori haugala adia. Ngahaktanga tum khoyadro. Laijana. Tumba pele ima adugini. Fare tumba bu peladi. Masi mama ni yenguni. Thoiba machanupi da onsinduna. Ipagi bema. Nangbu yahaudu kharakarangana haugatpa yadro. Kaidodoino paba yahongana haugalaga. Haima. Karino ne? Yahongana haugatpasi mung aphaba laiba natene. As paba tumsit phadabadubu nungaibra ba. Aduk kuina tumbado tumsit phadaba. Phade paba. Hayeng yum palaga adumaina tawba yaroine. Aidi adum tawni paba. Thoiba magi nupida onsinduna. Tum sidagi dum hauraban. Nachanupi se mangba. As makoi baba sima tumbabu wari oine hek sanaradana. Adune haise ima aikoi baba se. O tawra. Namana chana thokpa tawra ko. Hayeng soiraga ne ay yaholakan. Ho yahola oi. Thoibado imungda changkre laijana. Aikoi baba sidiba.
Chalo chalo. Hawgalabani namai nami tathoro. Hoi ma. Adugane ising kita sojo. Chakho mising amata leite. Khara thuna tawro ko ima chak thongadabani. Hoi ma. Laije iru mai thajaraba matungda sanabona ma paiduna ising sokpa thoraklami. Thongalda nupa ama leptuna leirami madu ubada laijana. Masimok sida leiramini. Laija ising sokpa chatoiro. Chatoini. Ado Laija. Ta thauba. Kaigino ngantana sida leiramisibo. Hauju punga librani Laija. Ngalli kaino aidi hogatpada ngairi. Ha, hogatpada ngairi ba. Hoi. Ado Laija. Aina haibado kamai tawgunu. Ta thauba ai yaroi haibani. Yadaba yaroi ko. Mina yaroi hairaga yadaba yaroi haisibu kaino. Ado oirisu. Aigi tung inarakanu ko. Aidi dum inarakani. Ta thauba ikai khangdaba tawgunu. Nungsibadabu ikai ba khangba haiba amamuk leibro. As ta thauba ne ikai ba khangrasu aidi yam ikai zai. Adudi aina haibado yaroba. Aidi ne sungya he yaba ngamoi. Laija nangse anam yam kalibo. Aina anam kalira ta thaubana anam kalira khangdre. Nangne anam kalisi. Nangna yai hairadi aina sumaina toina laisibu lakidro. Ta thaubabu yumda thabak amta leitabra. Lei mayam ama lei. Thabaksingdo tawraga leiba yadro. Swaida leidu sarukpudi. Nangidamak thabak mayamdo hunduomaga laini. Aigidamak kaina. Asengmani Laija. Langlen hogi yum yore. Ai sida hekta changagi. Natradi atum inaraga leirani. Thaubadu leihaure Laijado Langlen khoida changlaklami. Langlendo fi saraga leirami Laija changsenduna. Langlen. Haima Laija. Lao ising suuse. Yai. Lao akhoi chakhumdo ising amta leihaudreba. Hoi leiramo ai sanabu lawthokige. Langlen imungda sanabu lawthokpa changkhirami. Laija machinda murum sonduna lei. Nupani kai hainadabana. Langlendo sanabon puduna amuk thoraklami. Lao. Asumna anido thoraklami thauba leiramdabadu ubada Laija harauna. As leidi leiramdredana. Kaino nangna nachinda leidi leiramdreda haidana soliduba. O adubura aina ising sokpa thoglakpadane ta thaubado aikhoi thongalda leiramiba. Haima adugane noi thongal phauba adum inara inimi. Madi kari haireba. Manabu kai haiduino. Hanagido adodum. Nangsune thamoi kanmankre. Kokya khiba yabadubu. Ngamaroi. Is aduk phaba nupa dubu nangna yabidaba. Tanaba hemalasune hainade bema. Koitan tanarido nangbu nuksibagini. Mata tawrini khangaba. Ho khangdre ay adu yoksaladi. Thonggal sida atum leiramganiba hainadabana ai. Aidine yabikro sida leireko. Yaningde haiba ai. Karamba nupanoba adudi nangna pamisi. Khangde amta pamde. Adumak tawbanedi yaroiko nupa phangaroi. Phangdrasu kaisu kaide bema. Yararoi. Nayung pamba khangaroi nang. Adunane amuka hena phari. Asumna anido wari sana duna ising sokpa laklami. Langlena. Ado horen numidang wairamsu ising sokpa thoksiko. Yai. Nungthilgi matamni. Tombido mangonda isau langduna lei. Yumthangnari nina tawrisinane onthokna nungairoi. Mabukna mabuk phatriba. Mabuk phattaba mise leiminabada onthokna nungaikidre. Machanupi Laija thoklaktuna. Kaino ima nangna isau langaga leiriduba. Isau se hekta langningakpa adugini. Ado kaidorageba. Yumthangnabanina tawrise onthokna nungaikidraba. Is moigi wa oire. Makhoi sumangdane yenna yenti ama phaijanbagisu hekta wa ngangiba. Moibu adumaina dum tawza leirdubu. Nate haujikbu aibu yengi makhong hampam amuk sakhigadraba. As imasima yengi ngakta nate una ama phawba henjinba yadabasibu. Makhoi imungse mabuk phaba mi amta leitabani. Mi khudingbak phatnadriba ngaktani. Ado makhoina khara henjili. Yarese makhoigumba phattaba miga somanaba haunaba nate. O phana manadanaba hotnarabasu makhoigi mawungse amuk khoidose khangsaw sawningakba. Ado ima aikhoi pabadi kai chakige. O mamangi ingkholda leiramgani. Ado ngaiko
Ima wa ama hangi. Kai wano ima. Aikhoi thongalda nang lumba hek laiba nupa sibu. Ima su khangboire. Khangdradi kaino. Aidi hainadabana loi. Ado ngaiko. Mabu awangi tongchaugi machanupada natro. Mane ima. Makhoigi imungdudi yamna nungaibani ne. Nungaibani. Mapadusu yam phabani. Machanupadusu. Hauraba ima so. Haurakpa nate ne. Mama adubudi ne khara phaubani. Ado kaidorage. Ado isabu kari khalinu. Asinupase pamdeba imai. Ichadi asuk phaba nupase kaidobagi pamdriba. Khangde aisu. Kainu khangde haibo. Pamdabagi maram amadi leifam thoidana. Maram haibabu ima aingonda koitan tanaba nupase ai pamde. Kari wani ki nangi dudia. Angau bisidi. Ngau bagi nati asengbani. Hai. Nupi aikhoi dine. Aikhoi bu yamna nungsibiba nupado maduda laigadaba. Aikhoi na nungsiba nupada laigadaba nati. Nupi aikhoi na yamna nungai na laigi hairaga dine. Aikhoi bu yamna nungsibiba nupado aduda laigadaba. Ima. Adoi nupado bu ai nungsiram gadro. Haima. Nungsidana nangsi nungtigi lumbala ini kaino. Ado ai pamdi he. Pamoi nangdine afaba nupado pamoi. Afaba masa khangdaba sidi. Tanjaduda langlen su laktuna. Laiza, langlen nang labo. Lao ising surase. Laisabi mayam amasu ising supaloy na thokna horabani. Lao. Ai su ngasaidagi nang lakpa ngairamini. Laiza mamada onsinduna. Ima. Aikhoi ising supa thokige. Hoi. Makhoi ani du thoragle. Langlen na thonganda ta thawba lehobani. Asengbagiro. Asengbagi lehobani. Ai di thokna tandawrida. Tallunu he kaisu. Ising supa thogumsira. Taningde he lao. Nupani kaina ikaibasu okha khangkhidre. Ho nungshibagi ne ado. Haibaga tawbaga thawbadu thongalda leptuna leirami. Tu asida lepaga leire. Laiza. Kaino ta thawba? Kaigi mung leiramino? Se nangi singju leirakpani. Aidi singju leiro osu haikidana. Nangna haidrasu aina pisaningdana leirakpani. Aidi chaningde. Chau yam haubani. Ta thawba aidi lawba ngamoi. Laiza aina nusiduna pibani. Ado ai lawba ngamoi haiba. Singju do langlena oina lawduna. Ta thawba singju se ibani chaminarage. Hoi langle. Laiza langlena mamit paina yenglai thawbana. Ado Laiza ai chalage ko. Wado hairaga thawbudu chatkre. Kaigino nangna singju lahori dubo. Kaidorage chasi kaino. Nang singju chaba phangdaba yam mali. Ho phangjadre aikhoidi. Phangdraga ai lebigi lao. Ho aikhoina leiraga chabaga. Nupana pirakpagi mahauga yamna khetnabani ko. Midi mahauga yamna khangi ko. Ho aikhoidi khara khangi toina charabanina. Taningde chalo ada. Asumna anidu wari sana na lakpana ising sokpham mafam adu yaurakle. Langlena ayingba nuksisiga yam nungaitra. Nungai. Isaga se ing hek lawi. Lao. Swaida ngakta phamkisi. Hangchit langba oina. Hoi. Anidu phamthai langlena. Singju se swaida hekta charasiko. Aidi chaningde ko. Yam taningde he mina nusidana pira aga chaningde. Singju se sabada nang kaisu sirui. Asumna langlena singju du laijana namdana pizarami. Haigumadana singju se yam hawine. O aduni. Ko hause nang charamdradi mahause khangkidro. Sumaina hawramniga thazarudi. Morok sisu chapchari. Ado Laiza. Ta thawba se aphaba mi. Aduga masaksu yamna phase. Mana nangonda lumjara ise yam koire. Koibabudi yam koire. Aduni koireba. Mana sangmandana ne. Ai atopa nupaga amta koiba phangdrabani. Ado nang kokya bikroba. Imana su adumaina hai. Aduni imana su yarabudubu yaroko. Khangdeda. Ai wakal phazana khankige. O khalo muna khalo. Aduga ne yabanadi phaiko.
ꯍꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯗꯤꯅꯦ ꯇꯥ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕꯅ ꯁꯪꯕ ꯀꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯊꯧꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯊꯧꯕꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯗꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯒꯤꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯁꯛꯀꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ. ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯛꯅꯔꯥꯅꯨ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯐꯖꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯊꯣꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯨꯡꯅꯈꯤꯗꯣꯔꯤꯅꯦ. ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ, ꯄꯪꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯌꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯨꯡꯅꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯃꯥꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥ ꯊꯧꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯍꯪꯅꯤꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯕ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ. ꯅꯪꯁꯤꯗꯤꯕ. ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ. ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯁꯨꯕꯤꯒꯦꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯕꯤꯔꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯃꯃꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯃꯥ. ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯏ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯦꯍꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯁꯨꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯛꯑꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯥꯏꯔꯨꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯝ ꯊꯥꯔꯨꯅꯨ. ꯃꯄꯥ ꯊꯣꯏꯕꯅ, ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯍꯩ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯄꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ? ꯍꯣ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯍꯩ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧ. ꯍꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ. ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯨꯔꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯗꯕꯅꯤ. ꯍꯣ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ. ꯊꯣꯏꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯕꯥꯕꯥ, ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯗꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ, ꯇꯧꯔꯨꯏ. ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥ. ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ, ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯆꯪꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯒꯦ. ꯍꯩ, ꯅꯆꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯏꯟꯁꯤꯟꯒꯅꯨ. ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ. ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ, ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯆꯥꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯁꯤꯟꯕꯗꯧꯅ. ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ, ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯁꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯃꯤ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ. ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯕ. ꯍꯣꯏ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ. ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯧꯕꯅ, ꯂꯥꯏꯖꯥ, ꯂꯥꯏꯖꯥ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯇꯨꯝꯁꯤꯠꯀ ꯑꯝꯇ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯃꯣꯕ. ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ. ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯈꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯦ. ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯇꯨꯝꯗꯣꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯥꯃꯣ, ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯗꯧꯕ ꯂꯩꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯉꯣꯕ. ꯄꯥꯡꯒꯦ. ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯗꯦ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯁꯤꯠ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯕꯁꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯥꯏꯖ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯣꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ. ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯅꯤ. ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯧꯕꯅ, ꯂꯥꯏꯖ, ꯀꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯦ.
ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯩꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯏꯕꯣꯆꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯁꯦ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯆꯥꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯣ ꯍꯥꯎꯕꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯏꯃꯧꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯆꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯤꯅꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯝꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯤꯅꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯟꯕꯗꯨꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯨꯝꯃꯤꯗ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯏꯁ ꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯊꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯤꯜꯂꯩꯁꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯑꯃꯅꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯗꯕ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯗꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯪꯉꯦ ꯊꯔꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯁꯤꯅꯤꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯦꯒꯦ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯁ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯧꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯄꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯦꯝꯃ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯗ ꯂꯝ ꯌꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕ ꯀꯧꯗꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯍꯥꯏꯗꯣ ꯌꯥꯗꯦꯗ ꯐꯖꯩ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯏꯐ ꯐꯖꯩ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯑꯇꯩꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯕꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯧꯁꯤꯕꯨ ꯐꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯍꯪꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌా ꯐꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯣꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯐꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯎꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯅꯦ ꯆꯤꯟꯁꯦ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯛꯀꯅꯨ ꯌꯦꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯑꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯍꯧꯉꯜꯂꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯍꯧꯉꯜꯂꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯉꯤꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯕꯣ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯑꯒ ꯄꯥꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯦꯟ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯖꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯄꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯅꯦ ꯊꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗꯦ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕ ꯆꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯕꯒꯤꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯧꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯊꯔꯣ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯅꯆꯥ ꯅꯃꯧꯕꯨ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯊꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯐꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯃꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯇꯧꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯃꯋꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯕꯨ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯁꯤꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ
ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯕꯥꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯍꯧꯔꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯅꯣ ꯄꯥꯟ ꯏꯔꯣꯟꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯏꯔꯣꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯔꯣꯟꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯇꯅꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯀꯣ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯧꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯧ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯦ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯧ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯁꯤꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯍꯦ ꯊꯥꯔꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯊꯧꯗꯥꯔꯛꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯣꯆꯧꯗꯨ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯔꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯧꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯧꯕ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯃꯥ ꯊꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯐꯤ ꯁꯨꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯐꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯧꯒꯤ ꯐꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯨꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯪꯕꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯨꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯧꯗ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯨꯔꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯅꯦꯍꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯃꯧꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯨꯍꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯗꯧ ꯁꯔꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯤ ꯁꯨꯍꯜꯂꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯁ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯨꯝꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯀꯠꯂꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯉꯝꯃꯦꯗꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯏꯁ ꯅꯇꯨꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯏꯇꯨꯒꯤꯕꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯎꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂꯤꯗ ꯈꯟꯗꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯁ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯦꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯤ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯅ ꯇꯧ ꯄꯥꯕ ꯂꯨꯅ ꯇꯧ ꯑꯍꯟꯊꯪꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯊꯤꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯛꯇꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯈꯨꯝꯃꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯩ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯆꯦ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥ ꯃꯃꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯅ 5-6 ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯅꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥ
Imana kainoma chaninge haibada namau nupina phathoga leiramganida. Chumine. Haujikti loina chuma amani ima. Imadi na hamakai khanjiludaba. Sidabu namau nupi phate haiba yaribro. Yade. Imau phate haiba yade. Asuk phaba namau asigi mateng pangdadana kanagi pangdoinone. Ima, asuk phaba namau se wahaningbrane. Wahaningde panggadabani. Aduni ima. Imasu imaugi mateng pangsilani. Masida nade ima. Karino. Namau nupina ne. Imagi lubong kungdong bachatnanaba lik achauba ama sakrabani. Ha. Asing bagirani nang na harisibo. Asing bani ima. Hayeng lawbala o haiban. Hayeng lawruragi. Hayeng lawruragi ba. Onthokna yengningleda imadi. Hayeng yengo. Aina di magi oina sase na haibani. Ada mana yadadana imagi oina sase hairini. Aigi imause onthokna nusikreda. Ima pukningbu nusire. Kapu kapningaida. Kapkanuda ima. Sana saragabu kapa hongnabro. Laija thongjindagi mama machana sananiba waridu taraga momo nokcharami. Tharona. Minane thina ngangnariba. Nupanena nupina haiba inkre kaina hainarisi. Nupi aphabana haibado inbadudi kaisu khairamdreda. Ingadaban. Isasidine imauna haiba ingadabani. Adune ima.